Bugünki künde biz turğan yerimiz bu Bağçasaraynıñ maallerinden yigirminci asırında pek böyle bir namı kitken maallerden biri bu Qaytaz ağa maallesi. Qaytaz ağa derler tarihiy menbalarda, bazıda Qaytazan ağa. Mahalle elbette qararnen 80, 100 civarında qoranta ya da ev bar edi bu maallede. Neden namlı bu maalle? Birinciden, Osmanlı seyahatçı Evliya Çelebi Qırımnı ziyaret etken devirde, yani on yedinci asırnıñ ortalarında, şu maallede hannı veziri olğan Qaytaz ağa degen insan aqqında bizlerge haber ete ve ondan da ğayrı, Qaytaz ağa maalesinde onıñ sarayı olğanı. Demek ki, eñ azdan on yedinci asırnıñ ortalarında endi Qaytaz ağa maalesi mevcut edi. İhtimal, ondan evvel de olğandır, lâkin adı belki başqa olıp keçedir menbalarda. Yigirminci asırda bu male daa da keñ böyle bir cemaatnıñ içinde Qırımda belli oldı. O da esasen bu malede Qırımda İsmail Gaspralı rehberliginde açılğan birinci yañı usul esasında qurulğan mektep, usul-i cedid derler de oña, bu malede açılğan. Bazı menbalarğa eski mektepniñ binasınıñ esasında, bazı haberge köre, ihtimal, qurulğan, yañıdan qurulğan on doquzıncı asırda balaban eki qatlı yerli mahalleniñ camisi esasında ola bile. İsmail Gaspra keçingenden soñ, şu usul-i cedid mektepniñ talebeleri, onıñ cenazesinde iştirak etkenler, bir fotoda olarnıñ qollarında bir bayraq olğan, qara tüste ve öyle sözler yazılğan, Bağçasarayda usul-i cedidni ilk tadbiq olundığı Qaytazan ağa mektebi şagirtleri. Şu cami esasında tahminen açılğan mektep, Sovet devrinde 30 senesi abide olaraq cedvelge alınğan edi. 44, 45 senesi saqlanıp qalğan abidelerni yañıdan teşkergende bu mektep ğayıp oldı dep yazıldı. Lâkin daa 1951 senesi Büro tehniçeskoy inventarizatsiya degen teşkilât şeerdeki olğan evlerni teşkerip baqqan vaqıtte bu bina da tura edi. Demek, cami eñ azdan 1951 senesinece, yani saqlı edi. Amma bugünki künde cami de yoq, azbarı ise birevniñ evine baqıp tura bugünki künde. İz spravki zaveduyuşçego stolom religioznih kultov Bağçasarayskogo administrativnogo otdela ot çetvertogo yanvarâ tridtsatogo goda izvestno, çto likvidirovannaya v Bağçasaraye meçet Qaytazan ağa ispolzovana pod sportzal. Yani 30 senesine abide olaraq qabul etilse de, lâkin binanıñ içinde sportzal olaraq qullanılğan. Oñ tarafta körünip turğan, üstünde hatire tahtası olğan evdir. Bu evde öz vaqtında yaşağan, Qırımda belli olğan bir insan, oca, mollalıq etken insan, bu Mamut Refatov derler. U insan 1860 senesi doğıp, 1938 senesi yaqalanıp, 78 yaşında apishanege tüşe. Bir guruh mollalar, beş insan olaraq, episi qapaldı. Bir aftanıñ içinde mahkeme keçirilip qarar çıqarıldı ve episi, degen kibi, ğayıp oldılar. Yani olarnıñ soñki nefesi qayda kesilgenini bugünki künde hatta yaqınları bile aytıp olamay. Qorantasında da üç oğlan ve bir qız. Biri Midat degen adlı oğlu Sovet ükümetini Qırımda quram dep de kommunistlerge qoşulıp, beyaz askerler tarafından çekiştirilip atıp öldürile. Qalğan eki oğlu ise, biri belli Asan Refatov, bestekâr, çalğıcı ve onı ağa-qardaşı Reşat, o da ocalıq etken, bir künde 37 senesi apiske alınalar. Biri ölüm cezası çıqarıla, ekincisi ise yedi yıl türme müddetini bereler, lâkin onı soñki hayatı aqqında men bugünki künde bir şey tariflep olamam. Asan Refatov 1925, 26 seneleri Hansaray müzey tarafından teşkil etilgen ekspeditsiyada, etnografik ekspeditsiyada qatnaştı. Üsein Badaninskiy, Osman Aqçoqraqlı ve başqalarnen birlikte ve şu aqta Hansaraynıñ ilk müdiri Badaninskiy böyle yazğan edi, Asan Refatov vel notnıy zapis pamyatnikov ustnoy narodnoy muzıki, sobiral, fiksiroval starinnıy muzıkalnıy instrumentı. Im bylo sobrano svıše tröhsot narodnıh pesen i melodiy, kotorıye voşli v knigu Qırımtatar yırları, 1932 goda izdaniya, 22 sentâbr 2017 senesi, yani Asan Refatovnıñ 115 yıllığı doğğan olğan kününe keliştirip, na zdanии po initsiativе местной мусульманской общины Bağçasaraya при участии общественных города была установлена memorialnaya doska, siz onı körip oturasız bugün künde. Körmege mümkün ki, yaqınca baqsañız, eskiden qalğan ağaçları körünip tura. Demek, tavanda, ihtimal, eskiden da Mamut Refatnı bekim yapqan ya da tutqan ustalarnıñ yapqan tavanı degen kibi ale daa bugünki künde körmek mümkündir. Ayşe Refatovanı hatırlavlarında oña esaslansaq, ğaliba, v dom Mamuta Refatova inogda zahajıl v gosti dlâ obşeniya Noman Çelebicihan. Biz turğan soqaq, bugünki künde elbette sahte bir adı bar, Kommunarov derler oña, amma 38 senesi, 1938 senesi Mamut Refatovnı bu evden çıqarılğanda, apishanege alınğanda, Bu soqaqnıñ adı onı beyazlar tarafından atıp öldürilgen oğlunıñ adını taşıy edi, Ulitsa Midhatova dep. Bu qorantada olıp keçken vaqialar bu tek olarğa mevcut degil, bu bütün halqımızğa mevcut. Lâkin bu bu maalede olıp keçkenden soñ, ebette, bu soqaqtan keçken soyları aqıllarına ketirip de, iç olmağanda bir dua oqup da hatırlasalar, Olarnıñ ruhlarına bir savap olur. Aşağıda, duraqta, u yerde bir ev daa bar. U evde meraqlı, eskiden qalğan balaban bir ev, azbarçığı bar. Evniñ saibi Acamet Murtaza oğlu. Bazı malümatlarğa köre, o, İstanbulda oqup dohtur olğan. Lâkin sovet devirinde oña mahkemede, mahkemeden keçirgende o, qaravul olıp, qaysı bir tükânda çalışqan. Meraqlısı şu ki, o insannı evini çekip alğandan soñ, evden quvıp, onı, o mecbur ola kitmege Azerbaycanğa. Bir qaç yıl anda yaşap, soñ er şey tınçlanğan kibi olğan vaziyette qaytıp kele, lâkin onı tınç qaldırmayıp, bir de bir insan onı çaqa. Çaqqanda sebebi, ayıp da olsa, kenefte, bu adamnı evinde kenefte mış Stalin fotosınen gazetini tapqanlar. Ve şu sebep oldı ki, o insannı Sibiryağa yollama ve ondan o başqa bu evge qaytqanı yoq. Qorantasınıñ taqdiri ise ondan da daa acınıqlı, apayı Orta Asiyada 44 senesinden köçürilgenden soñ anda keçindi, anda defin etildi. Eki balası bar edi, oğlu ve qızı. Oğlu Server cenk vaqtında lemseler tarafından yaş olğanı sebebinden özüniñ vetanlarına alıp kitile. Andan soñ başqa Qırımğa qaytmay. Qızı ise Salihe Şerife, o sağ-selâmet ğurbetten Qırımğa qaytıp kele. Qorantasınen, aqayı, eki qızı çöl tarafında bir köyde yerleşe. Bir künü evine kele. Evine kele de, 44 senesi bu evden köçürilgende, cebinde yol qapını anahtarı qalğan. Kelip qapıdan, şu anahtarnı qapını açqanda, şimdiki vaqıtta yaşağan şu kelmeşekler taacipleneler, Nasıl kirdiñiz? Mına, dey, mına bu anahtar ta o vaqıtten qaldı, bu evniñ saibi men olam. Dep. Yani mına bu eki horanta, bu mallede yaşağanlar, bir horanta, elbette, Qırım boyunca, Qırım tarihinde demek ki, değerli böyle bir iz qaldırdı. Ekinci horanta aqqında ise, yani tarihiy menbalarda bir yerde bir şey yazılğanı yoq. Lâkin bu horantada añılmaq, olar içün de dua yapmaq, olar da onı qazandılar.